Helo, Sali Burns yw'n enw i a dwi'n ddarlithydd nyrsio iechyd meddwl yn yr Ysgol Gwyddorau Iechyd ym Mhrifysgol Bangor. A dwi yma i siarad efo chi chydig ar yr fideo yma am pam bydde myfyrwyr yn dewis astudio i cwrs trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae yna amryw reswm pam bod yn myfyrwyr ni yn astudio trwy gyfrwng y Gymraeg ac cyn bod fi'n mynd mewn i hynny, na i sôn rhyw chydig am mynhaith fi fy hun efo y Gymraeg a dysgu gwaith academaidd trwy gyfrwng y Gymraeg. Mi ges i fy magu ar ffarm yn Sir Geredigion ac mewn teulu Cymraeg a es i ysgol Gymraeg, ysgol gynradd ac ysgol gyfun Gymraeg. A wedyn ar ôl hynny, mi fues i'n byw yn Lloegr a dros y lle i gyd. Ac erbyn bod fi wedi dod i Bangor i astudio i fod yn nyrs iechyd meddwl, oedd gynna i ddim diddordeb o gwbl mewn astudio trwy gyfrwng y Gymraeg oherwydd oedd gymaint o mywyd i wedi cael ei fyw trwy gyfrwng y Saesneg. Felly, pan gynigiwyd y cyfle i fi astudio trwy gyfrwng y Gymraeg yn Bangor, mi nes i wrthod ar yr adeg hynny. Mewn 2 mlynedd ar ôl cychwyn y cwrs, nes i gymhwyso fel nyrs iechyd meddwl ac mi fues i'n gweithio fel nyrs iechyd meddwl am tua 4-5 mlynedd cyn iddo fi ddeall trwy profiad personol a trwy gysylltu efo cleifion a defnyddwyr gwasanaeth pa mor bwysig oedd e i bobl i fedru siarad am eu iechyd meddwl a'i teimladau a'i meddyliau trwy gyfrwng y Gymraeg. Oherwydd hynny, mi benderfynais i ddatblygu fy hun yn broffesiynol trwy gyfrwng y Gymraeg o'r pwynt hynny ymlaen. Ac erbyn hyn, dwi'n astudio rhai pethau trwy gyfrwng y Gymraeg a rhai pethau trwy gyfrwng y Saesneg. Mae jyst yn dibynnu pa mor hyderus neu faint ydw i eisiau herio fy hun neu pa mor gyfforddus ydw i'n teimlo efo'r gwaith hynny. Felly, rhyw mewnwelediad yn safbwynt personol i am ddysgu trwy gyfrwng y Gymraeg ydy hynna. O ran myfyrwyr nyrsio ni sydd gynnon ni nawr yn yr Ysgol Gwyddorau Iechyd yn Bangor, mae yna amryw resymau pam bod bobl yn dewis i astudio trwy gyfrwng y Gymraeg i neu rhan fwyaf o'i cwrs neu rhan bach neu hanner o'i cwrs. Felly mae nifer o y bobl sy'n dod ato ni yn bobl ifanc ac yn oedolion o Gymru sydd wedi cael ei addysg hyd yn hyn trwy gyfrwng y Gymraeg. Ac felly mae astudio ar gyfer ei gradd yn ddilyniant naturiol o'r astudio hynna maen nhw wedi wneud ar y lefelau is. Ac felly mae'n jyst yn naturiol fod nhw fod yn sgwennu ac yn darllen ac yn meddwl yn academaidd trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae yna bobl eraill sydd yn teimlo bod nhw falle ddim wedi cael cyfle i herio eu hunain o ran eu defnydd o'r Gymraeg ac i bod nhw â diddordeb archwilio i gallu a'i hyder nhw o ran defnyddio'r Gymraeg mewn dull academaidd lle falle maen nhw wedi defnyddio'r Gymraeg yn eu bywyd personol yn unig yn y gorffennol. Mae rhai bobl wedyn yn dod mewn i astudio nyrsio ac yn ben set i bod nhw am astudio rhyw gymaint o'r cwrs trwy gyfrwng y Gymraeg oherwydd eu bod nhw yn gwybod bod nhw am weithio fel nyrs trwy gyfrwng y Gymraeg a'r Saesneg. A mae hyn oherwydd bod nhw'n gwybod bod gofalu am gleifion yn eu iaith lle maen nhw'n teimlo'n naturiol ac yn gyffyrddus ynddo fe yn hanfodol bwysig i'w gwelliant nhw ac i'w ymlyniad nhw efo unrhyw driniaeth maen nhw'n cael a iddo nhw i teimlo gyffyrddus ac i fedru mynegu eu hunain a gofyn cwestiynau. Felly dyna ryw drosolwg sydyn o pam falle bydde rhywun yn penderfynu astudio trwy gyfrwng y Gymraeg yn y Brifysgol ac yn neilltuol yma efo ni ym Mhrifysgol Bangor yn yr Ysgol Gwyddorau Iechyd. Diolch yn fawr iawn i chi.